Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia los yog tias los npeej pas vib thi peb nkag mus tshawb ntaub tshawb ntawv nyob rau online, los yog tias peb mus kawm ntaub kawm ntawv nyob hauv online rau qhov tias xub no cov niam sawv daws muaj muaj kab mob no ces sawv daws los mus kawm ntawv nyob rau online tas, tab sis koj peb kawm ntawv kuj muaj vij npab rau peb os, los yog tias peb xav paub txog qhov tshiab tshiab tsi peb yuav khub ntaub khub ntawv peb yuav tshawb nrhiav li cas yom. Kuv xav li tias kuj muaj qee tus kuj paub thiab tab sis tseem muaj qee tus tseem tsis tau paub thiab. Yog tias leej twg paub lawm no los ho los saib seb nws ho puas zoo li yus vib thi thiab nws ho sim li cas. Ho yog tias leej twg tseem tsis tau paub thiab no los nkag peb sawv daws kawm ua ke. Ces yog xav li ntawd xwb, hnub no tsis pub xiam sij hawm, peb los mus nkag saib ua ke tau. Koj thib ib kuv nej na nej los mus nkag rau lub Google Chrome yom, nws sau kab ntxhais tias Google Chrome los yog tias lub Google no yom. Ces peb nkag lub Google no mus tab sis kuv twb nkag tau nyob no, kuv twb nkag laib lawm. Hauv Google no tam sim no kuv yuav sau kuv tshaj qhob mus no tsis kuv sau no los laib, ho kuv sau saum no laib yam nkaus na. Tab sis qhov no las kuv yuav sau rau ntawm no, kuv sau hais tias, kuv yuav sau tshawb ib qho phas xas qhob mus no yom, kuv tshawb tias phas xas Askiv yom, kuv tshawb phas xas Askiv. Thaum kuv tshawb ua phas xas Askiv no seb nws ho zoo li cas na. Kuv tshawb ua phas xas Askiv li no, qhov no yog tshuav tus ntsij. Kuv khawb sau ua phas xas Askiv no, kuv sau tias phas xas English conversation, mus xas thab nas phas xas Askiv conversation. Los kab thib ob na, kab thib ob phas xas Askiv conversation no yom, tau no rau. Ces los thab nws phum kas khun has ntawm nws seb nws yuav tawm cas. No ces tawm ces phas xas Askiv, tiam sis ntawm no kuv nej na las las rau peb siv yog peb yam xwb yom. Yam thib ib lawv sau tias o, thab pem yog tias pem phas xas Laus lawv sau tias thang mốt. Yam thib ob no lawv sau tias video, video, ces pem ua phas xas Laus ces tau tias video los yog nam, nam. Qhov thib peb no nws yog picture los yog image, yog hub phaj. Peb xav tau cov hub phaj phas xas Askiv pob, xav tau li cas los peb nkag cov hub phaj no tau tag nrho. Tab sis hnub no kuv los qhia las las rau peb tias peb yam ua ntej peb nkag mus tshawb ntaub tshawb ntawv nyob rau hauv Google Chrome yuav ua cas. Ces qhov thib ib kuv los nkag qhia peb saib qhov o yom, o ua ntej tso. O no nws qhia txog thang mốt los yog txog cov yam nyob rau hauv no tias zoo cas. Khwv xwb muaj tias nws muaj video thiab nws muaj website los muaj qhob mus li cas. Tus yaj tias kuv xav tau ib qho phas xas Askiv xas thab nas yom, es kuv yuav nkag mus saib li cas na. Ces koj lwaj lwaj no mus seb nws puas muaj ib qho ua rau yus xav toob kas xav tau. Yus xav li kuv toob kas xav tau qhov no yom, phas xas lawv tias English conversation for beginners. Kuv tau ib teg rau kab no. Ces los thab, koj los thab saum no seb cas puas nws khwb kas koj tus xas nyas heej xas nyas vais yom. Xas nyas heej xas nyas vais ces nws ua tua ceev, ho xas nyas nws tsis ceev yom, thiab nws tsis muaj zog ces nws ua qeeb qeeb tau ces maj mam tos. Ces thaum peb los kawm ntawv online nyob rau hauv computer ces nws zoo no ces peb yog leej twg, nws sau tseg tias, nws qhia txog vib thi siv tias 45 pab nyuj phas xas Askiv na, siv lawv ua video qhia, lawv ua video qhia ib daim video ib daim video tag nrho, thiab lawv ua cov niag hais tias hi, tias hello no ces nws sau li cas, information, informal greetings. Ces koj yuav au li cas koj yuav sau cas tsis paub, he koj yuav siv cas, cov no kas thab thais xab pais dis nyob ntawm phas xas Askiv na. Qhov no yog qhov peb nkag mus tshawb, ho yog tias koj xav tau qhov twg no ces koj tha xim, koj tha xim lawv nug yom hais tias good morning yog siv thaum sij hawm tsawg moos txog tsawg moos yom, before afternoon ho good afternoon, good evening yog cas. Yog koj xav paub tias qhov no ces koj muab copy no, copy no. Ces thaum koj copy tau no lawm no ces koj mus pawj lub Word no, pawj lub Word, lub Word no. Rau qhov tias lub Word no tej zaum kuj yog lub easy los yog lub kuj yog nyaij nyaij ntawm neeg sawv daws tau kuj sim sim lawm. Thaum koj pawj lub Word ces koj mus copy cov qhob mus nyob tom Google Chrome coj tso tom lub Word, copy control C ces copy tod ces coj los tso control V tom lub Word no. Ces txhais tau tias koj mus los coj tom teej koj cov ntaub ntawv nyob tom lub Word tom no, es koj yuav coj mus ua ntawv muag los yog koj coj ua copy tib pab ntawv coj los saib, ua li cas los tau tag nrho nyob ntawm qhov no nyob ntawm yus yom. Ces thaum koj ua tau li ntawd lawm no mas nws thiaj yuav tau ua, thiaj yuav laib cov ntawd, koj coj mus copy thiaj yuav laib. Yog tias koj tsis saib tod ces npej saib ntau ntau muab qhov muag ces nws nyuaj kiag pas tas kuv tau. Kuv los saib qhov no yom, xws li tias kuv control no ces kuv los mus code, kuv los mus copy cov no, ob tug no ces kuv control no, ces tawm los control C tau los no copy tau, kuv los mus tso tom Word, khib qhuav, kuv khib qhuav los tau ho kuv los qhov no laib yam nkaus na, ho kuv tsis los qhov no no los kuv control V, kuv control V los, control V, control V yog kas vas ne. Laib yam no ces koj mam coj tom teej qhov no hauv lub Word no. Tiam sis daim toj pais kuv mam los qhia vib thi tom teej ntawd nyob rau hauv lub Word no thiab daim no kuv yuav tsis qhia no, kuv yuav ua tus yaj qhov peb pom yom. Nyob lub Word ces koj nyiam li cas los koj mam coj los kho koj nyob rau hauv lub Word no kom tas yom. No tias qhov siv nyob rau lub Word no yom. Ces kuv no kuv yuav tsis xav kuv yuav muab nws lov tawm rau qhov ua tus yaj. Ces qhov no yog qhov thib ib yom, peb los mus tshawb ntaub tshawb ntawv nyob rau hauv lub hais tias Google Chrome es tshawb ntaub tshawb ntawv muaj ntau ntau yam hauv no. Diary conversation muaj PDF tab sis yog koj xav tau PDF ces koj ntaus tom qab tias PDF ne yom, tab sis daim khiv toj pais mam los ua tias peb vib thi peb download ntawv ua PDF peb yuav download li cas na. Thiab daim no kuv yuav qhia tias peb download ntaub ntawv thuaj pais xwb yom, peb yuav ua li cas. Qhov no qhov thib ib, muaj ntau ntau tus website no koj xav maj nkag tau nyob rau, los koj nkag raws cov lej no tseem muaj ntau ntau yam tag nrho. Qhov no qhov thib ib yom. Qhov thib ob peb saib video yom. Video tias muaj tsis video no mas nws qhia txog mus xwm tab na lub hauv qhov koj au no ntag. Tab sis nws au support video lawm xwb no, nws tsis muaj support yam tias cov website uas hub phaj duab no los mus li. Hoob no yog hoob lawm luas support video los mus rau hauv no xwb yom. Ces qhov no kuj yog ib qho tias yooj yim thiab xab duaj rau yus. Peb leej twg nyiam kawm online ces kawm cov no yog laib, ib yam li sau no tias English conversation from YouTube, ces koj mam nkag mus saib no. Cov video thaum koj nkag no ces nws link rau tom YouTube. Kuv yuav los nkag sau rau peb saib hu phaj los hu tias image, image. Kuv nkag rau image, image no mas nws hais txog hu phaj ntawm cov tias qhov tau duab koj toob kas nws zoo li cas. Kuv xav nas ntau no. Ces cov no yog cov qhob mus npej tias peb yuav los tshawb nyob rau Google peb xav pom zoo li cas na. Qhov no hu phaj no mas xub lais peb siv, peb tsis tshua siv rau cov hauv qhov no lawm. Peb siv rau kev tshawb nrhiav txog hu phaj, sau tias Hong Kong xwb, sau tias Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong. Peb sau tias Hong Kong no, seb nws tawm zoo cas na Hong Kong, yog tias nws tsis tawm, nws tsis tawm zoo cas. Es yog nws tawm ne, saib rau Hong Kong, Hong Kong zoo cas, peb xav pom Hong Kong hnov lawv hais Hong Kong, yog cov duab zoo li cov no cov koj pom na, Hong Kong. Ua vaj tsev kaub nab tiag li. Qhov no qhov tshawb duab tshawb qhob mus nyob rau Google tias seb zoo cas. Ho xws mus tias qhov no yog lawv hu tias Bangkok, Bangkok pab thej thais los tsis tau pom Bangkok rau los koj xav muab ntaus tau Bangkok tau yam nkaus. Pom li Bangkok rau qhov tias koj nkag los mus saib hais tias zoo cas Bangkok qhov no. Teb chaws Thaib nab qhuas luam pab thej thais. Qhov peb nkag los tshawb qhob mus nyob rau hauv Google no seb peb nyiam li cas cas peb los mus tshawb yam Bangkok, Bangkok kaub nab kawg vaj tej vaj tej tsev no zoo tag mus no txhua tsav txhua yam nws phav tab nas pov tas li. Ces koj pom no koj tshawb qhob mus koj nyiam daim duab twg los koj mam download khij qhuav no rau daim duab ces koj los save as no, save as no rau ib daim duab twg xwb. Xws mus tias kuv download ib daim no, kuv download daim no, ces kuv save as na, koj nkag qhov no, qhov no ces koj download qhov no daim duab no. Koj download daim duab no ces nws muaj ib hoo tawm rau koj save, koj save daim duab tso twg na. Nws yuav qhia daim duab, nws qhia qhov chaw rau peb save daim duab. Ces tam sim no ces kuv yuav muab daim duab no tso ntawm hoob download, hoob download ces kuv sau lub npe no, kuv sau lub npe tias yu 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 plaub tus yu na, kuv save rau. Ces nws yuav laib, nws tawm nyob no. Tam sim no laib duab no lawm no ces kuv yuav pawj peb sawv daws tau saib na, kuv khij qhuav rau, kuv los open na. Thaum koj los open ces lub no kuv tsis sim rau qhov tias kuv twb qhia tas peb yam rau peb sawv daws tau paub du lug tias nws zoo li cas zoo li cas, twb qhia tias hoob, tias image no los yog tias video los yog li cas kuv twb qhia tas rau peb. Ces hnub no kuv los nej na peb yam ntawd rau peb sawv daws tau paub. Yog tias leej twg maj mam nkag los saib yuav ua video qhov no tej zaum siv sij hawm ntev tsawv tab sis kuv yuav ab tib npai kom nej nkag siab ces kuv thiaj maj mam hais maj mam ab tib npai. Nkag qab tom no yus ne, nco ntsoov tias thaum xub qab ntawd thib ib koj nkag Google Chrome, qab ntawd thib ob koj los mus sau npe ntawm xooj khub nha, qab ntawd thib peb koj nkag mus hauv, koj enter nkag mus hauv lawm nws yuav muaj qhov tias o los thaj mode, ho muaj ib qho nws muaj tias video los yog tias nam, ib qho thib peb hu image los yog hu phaj. Peb sim heev ces peb sim peb qho no nkaus na. Yog tias tej thaum peb download qhob mus download duab no ces peb nkag kom image kiag los tias hu phaj. Peb download video xav tau video nyob Google ces peb download kiag video nkag plaub hoob video. Ho xav mus khub ntawv tom website, xav mus tshawb qhob mus dab tsi no los nkag tom hoob o thaj mode swb du lug nqi los hauv no na. Ces yog li ntawd xwb hnub no kuv los neb nam li no rau peb sawv daws tau paub tus nkag mus kev kawm paub qhob mus nyob rau hauv Google yom, muaj li dab tsi los peb mam sib sau ntawv sib xav nyob rau tom qab ntxiv. Yog li ntawd xwb hnub no ua tsaug ntau nej nkag los tshiab no, yog koj nkag los tshiab saib video no los kov like kov share kov subscribe kov tiv tam nyob rau daim video los daim page los yog koj xav paub txog qhob mus, koj xav siv txog qhob mus dab tsi tshiab tshiab no es xav yuav qhob mus tej nyuag file Word los file Adobe los file dab tsi los tau tag nrho, koj xav maj tiv tam rau peb yuav nyob rau hauv tus website tias Hmoob Staff nyob rau hauv no yom. Li ntawd xwb ua tsaug ntau peb mam sib ntsib dua.